Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kessú házira dite mone hoór, kessú noiya hotá loiyóre. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Ar e video gán fúniyóre onorá ze zeddúr faro eddúr share goríba. Ar fúnte cúru óite akiri foijjonto fúniba. Aziyar tarík óilde 30 tarík, 7 mac, 2025 eriya. Te añí agottú onoráre kessú hotá añíyo fúni, onoráreyo fúnai, onorá agottú yián ekkiníyore fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ó Idris bái, añár clip sibi dóri hotá hoiyó. Ó, hoiddé re, ítara Abu Sayyafor zin manúic asé, ítara zettór mazé fakka óiyaré zettór mazé cúru goijjé, ek mac ódde no, ek mac ódde no de, Filipainor fura eto boro hókumot fura surrender ói giyé. Ítara loi ére át tuli di felaiyé. Halas, tuáñra ziyán sób biyán diyum tuáñra biyán. Halot dekí ar buijjó niya. E zobordos, e agagura giyé giyé dóro. Óto de héçe Amerika ibáre terrorist gurur bútore cúmar goijjé de, Abu Sayyafor gurure. Kintu ín zobordos maroinna accíl, zobordos mujahid accíl ín. Buijjó niya? Tará ekkuwar de asé, íbar mazé, ya Mindanao hoddé zaga ziyán asé, Filipainor mazé, yián ekkuwar Islami yián no? Islamik kanun saladde yián mazé yián. Filipainor mazé. Yar baade hotá hoitó sailám de uán uá, añár koumor nosib fára de óibo asór mazé. Añí nize baade accílam de hoiddé Bangladecor mazé 1995 ar de 96, 97 yar bútore eriya. Añára nize baade hotá hoiyí manúic ín loi. Kintu hodún Arob gil. Buijjó niya, eçe Abu Abdullah Scotland asé. Eine Abu Hammam, Abu Hammam kissú kissú eçe de, ziyól háitte de asé. Eçe bútore Kaka tará yó asé. Khattab, Mastor Ayubor bonjamai, Khattab. Endilla endilla hodún bái ene ókkol eçe gil de asé. Guru baba, baba hoile de ottaiyo. Toi eçe bútore uggwá Abu Muhammod buli ar uggwá Filipainottu accíl. Íba óilde Abu Muhammod hoddé Filipaini manúic beén, gothon mikká manúic, baiththá mikká gorí aré, manúic beci cúndor manúic. Íba óilde armir boro accíl de, hoçé giya Zatisonghor mazé. Bosna de Herzegovina mazé lorai goijjé de eçe, Zatisonghor foujor mazé commander accíl de, íba óilde íba Filipaini. Abu Muhammod óilde ítara anil de manúic íba. Abu Sayyafor manúic íte. Buijjó na, Abu Sayyafor manúic íte musolman. Abu Muhammod beci mani gom gorí, iman gom óibola manúic ín. Buijjó na? Ítar loi ar añára hotábattá hoiyí de no na. Íte zaiyóre eçe sair fara adda goijjíl. Eçe borderor mazé zaiyóre, ítara hoggwá manúic loi zaiyóre, ar suruk kissú manúic loi aré, RPF or kissú manúic loi aré, borderor mazé sair fara adda goijjíl. Borderor mazé ki ekka saiyó, saiyó goi sai. Ki gora foribó de, ken gora foribó de, ki gorí gora foribó de, ítarar loi mamela. E beggún sai tai, sai tai ere baade, ítara siddánto loil de, RPF ar de, ar suruk dine bare milai dibolla. Milai dibolla ek hafta guñça foijjonto kucíc goijjé. Ín bibinno zagattú manúic to giyé, ín ar no hoiddé re bái, ín añára sukur uore ín. Ettór mazé añí Mucóraf accílam. E Khaled ibne Walid buli hoiyaré, ekra mahat goijjíl ar suiye. Dhakar mazé. Yíanor mazé añí Mucóraf tullab accílam. Hotá buijjó né? Yíanor mazé aní aró bibinno zagattú inti ar giya Emaratottu giyé manúic, Saudi Arabottu giyé, uttu giyé, ittu giyé, bibinno zagattú giyé. Arob ókkol. Zaiyóre eçe boiyaré baade, rum uggwá mazé boiyaré baade miting goríyaré, eçe aró Cék Din Mahmud accíl. Baade asé Profesor Muhammod Zakariya, baade Molana sáb, Molana Saiful Islam, Daktor Yunus, Mastor Nurul Salam, Mastor Solim, RPF or, baade Mastor Fayyad, ín beggún accíl eçe. E sukurbar mamela añárar. Bout kucíc goijjílam ín mazé añára. Ahér anjam, ítara dini fára kuaillare, Nurul Salam ar de Daktor Yunus, dizonore ettefak gorai no fariyóre, ítara neri giyé dé. Ar noóibo tuáñra loi ar tuáñra inda asé, ettefak noóile aró honó ekkán ham gorí no faijjum, eén hoiyóre. E giyé dé, ekkuare neri giyé dé. Ekkuare zar zar decór mazé, bibinno zagar mazé giyé dé ítara. Indila koum ibá, ibár nosib beci bára. Koum ibáre re, in Allaye de fán gorí modot, ba Allaye de fán gorí ar killin. Hontu, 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 eçé aiyóre firim goijjé man, giya laitor mazé firim goró duwa, porwana, porwana, porwana dilla gorí ar e fujil gorí manúic in. Hotá buijjó né? In beci boro boro garden ókkol, boro boro giyattú di felail de, boro boro munazzamat ókkolottu di felail de. Buijjó né? Jihador munazzamat ókkolottu di felail de. Ahér anjam ítara din uwa boni dahái no fare. Te ítara giyé goi eçé uggwá Usman Abu Sabet accíl. Usman Abu Sabet, wallah billah tallah hoidde manúic ibá. Tuáñra ittehad turi turi táito híndilla uggwá manúic ibá. Añára ibár dahóti, ibár hédmotor mazé accílam. Beci uggwá bála manúic. Saudi Arabottu gil diri. Beci uggwá eriyar Saudi Arabor uggwá beci boro uggwá, dhoóñr maincór fua ibá. Buijjó né, tará edún kurbani gorí aró gil de, eçé mahador mazé fonnaiye foraiyé, Usman Abu Sabet hoó de ibá. Beci muttaki forhézgar manúic, tuáñra tahajjud gorí háni háni táke. Héndilla maincé yá cesta goijjíl de tarár dormiyanor mazé enzamam goríbolla, ítarare din uware join gorí aró ham cúru gorí dibolla. Íba ye hoi, ítara hoil diri, tuáñrattún tiañ foicálla, ostoro saman wagera tuáñrattún sinta gorá no foribó. Tuáñra age din uwa ettefak ó. Tuáñra koume koume cúndor gorí milo. Miliyaré tuáñra ettefak ó, ham cúru gorí diba, añára tuáñrattún sinta gorá no foribó, iín hoil de. E din uwa, e Nur Salam de daktor ya, daktor Yunus ya. Din uwa mili no failló diri. Hé din uwa, ítara din uwa mili añárar koumor dóngcor, añárar koum dóngco ói giyói de, añárar koumor torozzurir alamot óilde din uwa. Matá din uwa, fura din uwa kili zak gorí kili. Ítara din uwa. Ítara din uwa, din uwa zoriya, koum ibá zak gorí dóngco ói giyói de, tará din uwa zoriya. Din uwa zoriya, din uwa mili no fare. Tará din uwa tuáñra zeçé zagare, tucin no faribo. Ezzon ar ezzonolla tanazul diya hoó de íba tará no zane. Ezzon ar ezzonolla tanazul gorá, añí ekkán ekkán lamat táki na, ehe, lamat ói faribó. Ítara hámaha din uwattu fisiri no faribo. Letrinor mazé ere moribó, Allah attur Allah din. Koumor, fura koumor gozób asé tarár uore, laanot asé tarár uore. Koumore dorbodor goijjé de tará, koumore céc goijjé de tará. Aijja e suda, giya hotá dhoóñr aibó muttún. Hín zodi no táito aijja, honnúa. E dase 1982 lóti, 1982 lóti tará dase party gorá cúru goijjé. Buijjó né? 28 tucor party. Baade dase ín eriya. Hín no táito buli añárar koum eddur mone no táito. Añárar koum bout, añárar koum dase cúndor gorí silmiya. Salamotir sáte, amno amanor sáte, kafer loi ar mok loi ar mili ar cúndor gorí tará decor mazé ham gorí faitto. Ítara hum maijjé de, ítara hum maijjé de, ítara hum maijjé de. Gura gura masum baiccare ma bafor bukottú dase juda goijjé de ítara. Party hodún ere banaiye banaiyore, lorai gorédde bóle, jihad gorédde bóle, 1991 mazé dec báñgi ói, decor zetukún nojuwan fuain asé, bekkún aiyóre baade, fuainore baijja baijja ar moto durai diye decor mazé. Ma dare cútokkol. Ín en goijjé de duniyar mazé. Ín añárattú bekkún tarik matar uore. Tarik dase, kere dase, ín mamela. Koumor borbadi óilde ítara duizon. Ítara duizon zeçé asé, eçé bazi óile eçé no diba. Ítara duizon ore cúndor gorí hormi kere zaiyóre, giya ziyól hánar mazé félai ragói. Hodo ham goittó mone hoó de óile. Ítara duizonor borbad, koumor borbadi. Ín céc goijjé de ekkuare koumore. Añárar koum heddur no accíl. Añárar koum hoto cúndor gorí silmiya hísabe decor mazé zindigi gorer asé. Hono mikká nai, añárar koum ze, añárar koume ze azadi loi zindigi goijjíl, hono decor mazé añára eto decor kol guri gari zai, hono decor mazé endilla azadi nai. Mas saitó zaiba ne, doijjat zaiba ne, giyat zaiba ne, murat zaiba ne, uçe zaiba ne, zar zar zindigi talla talla. Hoto cúndor gorí zindigi goijjíl de manúic. Ei híne, party mazé aiyó, jihad goijjum, emre dawot diye di, manúic madrasar mazé eggúa fon accíl. Tuáñra biccá zaiba ne? Etukkún madrasar mazé eggúa moloi alem ókkol. Ekkán madrasat to 500 zon fuain. Madrasar fuain ekkuwar madrasa báñgi giyói. Endilla gorí de aiccé de añára. Ei híne dhak diyé de. Dhak diyaré ere fum mara neba, fum mara mari diyé tara tara din zonot. Uite itare marer, ite itare marer. Ekzone ekzone dei no fare. Aijjó hínor fisari guru ottu ne. Koumor tonozzulir alamot óilde itara. E duwa matá hín ne, Daktor Yunus adde Mastor Nurul Islam, e dine koumor borbadi. E dine óilde koumor uore laran nazil óiye. Koumor sortan, koumor kensar dine. Walai. Ken manúic ókkol aiyóre hoóñcil giyé hobar nái. Wallahil azim kessú gorá no foitto añárattu. Ítara amán gorí ítara kuare. Afganistanor azad goijjé de manúic ín. Ettehade Soviyettún, Ettehade Soviyeti, Rusiyattún, Raciyattún Afganoré azad gorí diyé de koum ín. Hín foóñcil goi de, hér zaiyóre, hítarar komandar ókkol foóñcil goi de. Aijja ekkán mosola óilde ki, hítara dinúa ettefak ói no fari, yar baade hítara zar zar zagar mazé te foóñcil goi de. Tara zin saman taman accíl, giya tiya goijjé, uáne beggún foóñcil goi de. Endilla ar za, halas, ofis adalot beggún accíl de ne, Dhakar mazé ofis goijjíl, Sittagong mazé ofis goijjíl tara, beggún goijjíl. Lasor mazé itara tuáñra ettefak no ór, halas. Tuáñrar fisari hottá añára tákir buli hoiyé re. Ustad Abu Sabit Kodi ba horzai re córi hobar ne. 2006 mazé, 2006 mazé ere cícar mazé córi. Ustad Abu Sabit Kodi ba. Allahu Akbar. 2006 mazé ibare ki cícar mazé uggwá Raciya maijjil de. Ei ibar mazé córi Ustad Abu Sabit iba. Ki hoitam bái? Fura giyé keriyar. Halas, Rohingya koumor céc óiye, halas. Ar kessú gorá no foribó ni. Giya fura giyé za, Moge ya, tarar Mog ar militari dinúa miliyaré, tarar mancá motabek mari goribo dela, dela. Giyé fura giyé. Bái, ain onora to fúni faijjó. Beci cúkuriya gorí, cúkuriya gorí añí ze murubbi báiye e bois yián nelaiyé hoiyé, yiánor mazé añí beci cúkuriya goijjí. Kessú añára Rohingya koum muhájer kemor mazé aijjó foijjonto RSO loiyóre oinno oinno jomaat ókkol loiyóre ettefak, ettefak, ettefak en hoiyóre uggwá abas der diya. Lak lak manúic ódor dol óiyoré kiyá bát duwa kini há no foredde, étolla magana bát háiyoré ene mone hoó de endilla hotá ekkán fúnibolla, hoibólla, manúic dol óiyoré éçe mujuma goré. Honódin Ruáingga koumor kual fáitte de yían zura noloibó, zodi RSO loiyóre miliyóre zodi Arkanor zobinor mazé zodi ham gorá foredde zodi óile. RSO hoódde íbaré ekkán nicán no táfan gorí Ruáingga koum zedún niki pablik asé, edúggunottú mari féla foribó. Tóiyore, tóiyore Ruáingga koumor mustokbel firi aibó. Yián añára bout age óite zani. Ze thaimor mazé biza fororé Inissáiye bicór indicín mariyóre mari félaiyé. Hotá buijjó né? Édin óite tháar faiyé dé, e Nurusalim madde Inissáiye Ruáingga koumolla ham goríbo de noó, Mogolla adde Bormálla ham goríbo de. Ítarar mukóttun, nizottún, ítarar mukóttun, muk zubani neeli aiccíl hotá yían. Ruáingga koum zodi no tákile, Mogolla ham goillé, ítara MP boni farer. Bormálla ham goillé, ítara bomu boni farer. Arakan bou boni farer. Yíanolla, yíanolla fe, ítarar lafolla buli Ruáingga koumoré hótom goríbolla sailde. Tóile Allah razi asé de tolla, Iín ki gorí nofaré? Ruáingga koumoré hótom gorí nofaré itará. Toi yáto nofarór. Iuróp kánthirittú éçe zodi Bangladecór muhájer kemot gilé, óma, Amerikanottú aiccé dé, eén hoiyóre bafda hoódde hodún asé diya, muhájer kemot, Inissa taráre, Nurusálaimma taráre, iíne tuáñráre sáf gorí mari félaiyé dé. Eéne foranná loi asó dé. Eéne bafda hoódde. Hotá buijjó né? Ítararé zodi baf nodhakiyóre, ítararé lot faiyé dé súlar mazé kuçiyóre, thura thura goríyóre boská zodi boittá, Ruáingga koumor mustobbel ek macór bútore firi aitó. Ek macór bútore firi aitó. Hoi faro né? Aijjó kiyólla nobuzódde? RSO ye honnúa ham gorí faribó dé? ARSA jomator bútore, ódode ARSA sam beraiyóre, ziíne niki RSO loiyóre miliyum, RSO loiyóre miliyum, añára beggúne miliyum, eén hoór. Íin thiañ háiya, íin sam beraiyá, ARSA. ARSA ek jomate goríbou dé Arkanor mazé. Mujahedino, jahato. ARSA logu uggúa loiyóre solibóu dé Arkanor mazé jahad. ARSA ye ziyán niki bouta banaiyé, yián loiyóre solibóu dé Arkanor zobinor mazé jahad. Hotá buijjó né? Éçe ARSA sam beraiyóre, ziíne niki ítarar loi milibólla sar. Agottú híinoré maro. Agottú híinoré maro. Honó halotor mazé Ruáingga koumolla ham nogoríbou RSO ye. Zodi mone hoó de endilla fáça galottú fáça hotá zodi tuáñra bála kúalaiyóre RSO loi milor, RSO loiyóre milo, añára íin añárar bái, íin añárar hazot lagibóu, íinottú añáráre hazot lagibóu, añáráttu ítararé hazot lagibóu. Zodi eén hoódde zodi óile, abar tuáñráre loi cúru, zar mukóttu neele taré loiyóre. Honó halotor mazé Ruáingga koumoré yá RSO ye bálai nogoríbou. Hotá yián tuáñráre céc hotá barbar hoóidde. RSO r honó ham nái Arkanor zobinot. Ítara bon sain diya Arkanor zobinot uggúa guli nofúçaibóu bóli. Bormár loiyóre. Bormár loiyóre zodi habos habanna zodi tákile Mogor loiyóre guli fúçai faribóu? Kiyólla faribóu? Mog íin fouji banaiyé dé, Mog íin fathi banaiyé dé, Bormáye banaiyé dé, Min Aung Hlaing ye banaiyé dé. Eén Bormá, Mog zodi fúrai zagói dé zodi óile, abbar Bormáre mara foribóu añáráttun. Étolla Mog fúraiyóre toraturi zoto dhilla saman lage, oto dhilla saman zugoró Bormáre maribólla. Bormá zeén niki hamla di Arkanor zobinot aái nofaré. Eén goríyoré maro, bano. Agottú Mog fúro, Mog fúrai baade hámaka Bormáre mara foribóu. Bormáre zodi nomaró dé zodi óile, Bormáye añáráre maribóu. Hotá buzí faijjó né? Mog fúrai mottor agottún zoto dhilla saman lage uore nise Ruáingga koume agottú íin zuar goró. Agottú Mog fúro. Mog fúraibar agottún, agottú RSO r fathi hoódde, RSO r fathir hémayot gorédde manúic íin fúrai félo. Dec bidecor mazé ze asé, zar muúntu foré te agottú manúic íin hótom goró. Bangladecór bútore ziín niki RSO r kúalaiyóre asé, íinoré hótom goró. Kiliyar gorí. RSO r ki ham? RSO r nam di diyóre aijjó foijjonto añáráttun eçé honókkan ham noór. Hamoré ham óito aile, óito sailé mottor arekkán gorí féle, arekkán gorí féle. Íin furan kuñir ókkol, furan cúor ókkol, iín loiyóre honó ham nái. Aññí acá gorí de fura Ruáingga koume RSO r bac failé dó mari félo. RSO r bac failé dó mari félo. Tóiyore onorár mustobbel firi aibó. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bidiyóre saiyé de yíanolla becá beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol goríyore rakíba.